Mmugren-aneɣ-d s čiwčiw. Azul, azul, salam, salam, lɛeslama yes-wen. Ass-agi aql-aɣ deg Iɣil Ɛli. Iɣil Ɛli, win ur t-yessinen ara, n Bgayet, nruḥ-d amenzu n tefsut i nesɛa ass-agi, xedmen tameɣra amenzu n tefsut. Nruḥ-d ad nefreḥ yid-sen, en même temps ad neḥḍer amek i xeddmen, ad nẓer amek i xeddmen irkelli. Tamezwarut, tamezwara, qbel ara nebdu irkelli, mmugren-aneɣ-d s wacu aɣ-d-mmugren. Bismillah. Mmugren-aneɣ-d s čiwčiw. Qqaren-as čiwčiw, qqaren-as seksu umeqful, ameqful, neɣ ameqful i qqaren-as. D azeggaɣ akka, ayɣer d azeggaɣ? D seksu d azeggaɣ, ayɣer d azeggaɣ? Axaṭer yesɛa ifelfel, ifelfel azeggaɣ, nihni ttwassnen mliḥ s ifelfel azeggaɣ. Aya, qqimet yid-neɣ ad nẓer tameɣra n umager n tefsut deg Iɣil Ɛli. Bien sûr, wi yellan ass-agi yid-neɣ, yella Nassim, Kima, Iǧimu. Tura, atayen atni akk sfir-nneɣ lɛibad, ferqen akk ɣef tzemrin, xtaren imeḍqan n tili. Nekni, on va faire un tour. Ubuq-agi ata deg xedmen akka amager n tefsut. Amḍiq d iḥerqan, iḥerqan, nekni neqqar d iḥerqan, akka mi ara yili d uḥriq. Aḥriq uzemmur. D lkaf. Lkaf ntaɛ ṣṣeḥ. Lkaf n uẓru. Atan ttceɛɛilen ticemmaɛin da dakin. Wacu ttceɛɛilen ticemmaɛin ukessar-ina? Ẓran ttceɛɛilen ticemmaɛin ukessar-ina? Ttceɛɛilen ticemmaɛin. Lemqam? Voilà. Wagi d lemqam, d lemqam. Ha, tukessar-ina d lemqam, ttceɛɛilen ticemmaɛin da dakin. Ad wen-d-ṭṭfeɣ ticemmaɛin s la caméra-agi nniḍen. Ur ẓriɣ ara. Ruḥeɣ-d yeɛǧeb-iyi lkaf. Deg umḍiq-agi xeddmen lemqam-agi d-nnan, ttrusun idrimen, en même temps ttceɛɛilen ticemmaɛin. Arrac-agi d ay ufan ay d-inin. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ qbel ɣef umenzu n ṛṛbiɛ. Qbel ad nekcem ɣer di yeqqur lḥess, lharaǧ, la musique. Amenzu n ṛṛbiɛ, xeddmen-t Leqbayel-nneɣ, deg-s i tbeddu tefsut, neqqar tafsut ṛṛbiɛ s taɛrabt, tafsut s teqbaylit. Ibeddu leḥsab, yeɛni leḥsab si le 23 novembre, mbeɛd le 23 décembre aggur, 23 janvier, cehrayen, le 23 février, 3 mois. Toujours ccetwa tesɛa 3 mois, mbeɛd ad kecment les 3 mois n tefsut. Ad kecment 3 cchur n tefsut, alors, tura kuni aql-aɣ tura balak di 24, 25, ass-agi, ur neẓri la date acḥal. Alors, aql-aɣ swaswa kan deg umenzu n tefsut. Tizegzewt akken smuqul akka tebda tura. Tizegzewt. Malgré tafsut dagi deg umḍiq-agi, ɣur-neɣ, nekkni en Algérie, acḥal ayagi tebda, ḥbes ccetwa acḥal ayagi, adfel iḥbes acḥal ayagi, nessaram ad tewwet lehwa. Ayaw ad nruḥ ad nẓer l'exposition. Nezmer ad nini belli d ay yellan ass-agi dagi ɣur At Iɣil Ɛli, cwiṭ akka, cwiṭ akka, cwiṭ akka. Akka xedmen taxfifant cwiṭ iṭaḥ. S lha tgerrez, on espère, inchallah, les prochaines ad ilint lhant mliḥ, mliḥ. Le climat yellan, il a un climat familial mliḥ, un climat familial, lɛibad ikli myussanen bien. Nekni d iberraniyen, c'est la première fois i d-nusa ɣer dagi, nefreḥ, mačči nefreḥ mliḥ. Mi d-nufa akka leɛwayed mazal tteḥyan leɛwayed n Leqbayel. Mais on espère, inchallah, la prochaine fois ad ilint xir u xir akka ata. Nnan-d belli ad xedmen le concours-nni n čiwčiw, atan ur t-xdimen ara, neɣ balak xedmen-t ur s-ḥḍireɣ ara, parce que lha d iḍebbalen, walakin ilha, igerrez mliḥ, mliḥ. Tanemmirt ay Iɣil Ɛli, tanemmirt ay arrac n At Iɣil Ɛli. À la prochaine fois, inchallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ afud igerrzen mliḥ, mliḥ i l'association Tafat. Inchallah, axeddim yettzaden chaque fois. Inchallah, Rebbi yettɛawan-iten. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Salam, salam, seg Iɣil Ɛli.